Iya, ini udah dibawa. Tadi udah ngomong juga sih, lumayan belum. Dia ngomong makasih sih. Oh, yaudah, dia bilang makasih.